Hello, ngailut umtah ka nam mite ho jouse. Tunin jong Golui Muchi YouTube channel a hin viewers ho jouse masatah in lemna kahin nei in. Tuna hi pao toh hin isei diu hile, ipu ipa te khanga chu bul kituh kiti khat hi ana um in, hiche bul kituh ho hi ipi ti ana bol uva, ipi ti koi tobang chu ana bol ham ti pa hi ipao hin kicheh tah tuna hi ahin sei ding ahin, hijeh chun hiche tobang thusim ho hi nahet nom a, ahile chun apat apat achaina chan ana ven lang ana ngai in ti chu kitem nau hin tin, tuhin ipao toh hin hiche chungchang thu chu ana seikhom tau hite. Hung he pa na. Kipa me, tunia jong avel a kimuto jin na. Chunga kipa thu kahin sei in. Tua hi isei ding athumun chu hile bul kituh kiti hin na he pa. Hiche bul kituh hi ipu ipa te khanga chu gimnei lheh dingin kei jong kagel in na. Hia chu hiche bul kituh hi ipu ipa te chun golui laiya chu koi tobang chu bul ana tuh ham na, ahilou le ipi ti ana kibol ham, chite ana kikah hi na. Akicheh thei pen hin sei in lang, chuteng le avan in nasat hite o he pa na. Bul kituh kiti hi mingol ho kituh. Pu le pa te khang lai keu pon, hiche hi tu khang thah, eiho khang in jong. Mi khat hi ipi a kon ham kithei lou. Hung ngol. Ahung ngol phat le hin pao chom chom jong ana tho thei. Thil kiran ana bol thei. Hiche jouse chu ahung kigop pheng pheng lama hi ngol in tin, mo va van tin, la san tin, ima suse lou le chun khoh he. Abang hin mi toh din tin, abang hin thil thum in tin, neh thei thum in tin, mi suse lou. Gitlou bol lou, chu chu khoh kit lou chu. Abang khat in meithal gan mi khat chom vet dan tin, ka tha ding, ka kap ding ti. Abang khat hi atomang jouse chu song tuma sep, thing tuma pei. Mi thina thei. Ahung hi phat le, insung mite ahung kihou in tin. Hiche insung mite toh ahung kihou lha phat u le, ama hi, ahi ti pepe le, jum kimu diu, liu na pa na kimu diu ahitai, tiuvin tin. Khosung mi jong, lhangsung mi jong phun tin. Hiphat le ama insung kihou uva. Guhthim te khat a hi che uva. Kheng thing. Kheng phung kha khu keh ni asu uva. Hiche aphung pa khu alai hai ta hot tong uva lang ni ahi. Ahot tong uva la ku um in tin. Mun ni ahot uva. Hiche ahot teni uva chu akeng hiche lai pa hi ahet lut pi uva. Ilanga hin mol ni kiphun tin. Langa khat, langa khat kiphun tin. Hiche teni chu achal phatah a bol tuh te u. Ahe tah na, kan tah na, jot pia khat na thei bol uvin tin. Ahi ti pho, mola chu hom chu het uva, apho kang uva, keng lang teni athil tu lut uva, lang ni chu kithil lut phat le, akhi khu mu le, aku chu na ta keng hi hung doh thei lou. Ti phat le lai jot pia kil thei ham, achal nei a bol thei ham, achah na thei tah nun bol uvin tin, pa chu, khopa mam khat a, bu neo khat sa uvin tin, ong vong sem uvin tin. Nei chu jun le e athah na ding. Ti uva chu ama chu, busi them cha cha pi uvin tin. Tha lo mai thei lou ja chu, avah li u. Athina dinga kikoi tina ta chu. Ta chu mai bu them cha cha pi u, gilkel jong le, dangchah jong le, them cha cha pi u le ti chun. Atha la sam la sam a. Ei tha hilou. Bu jong kipe nge. Uva chu ama chu lhasam a athi phat le chu kivu hi chu ti dinga chu bul kituh kiti e. Henge. Pa hiche tobang chu masanga chu ana um ding ahin na. Tulai jong chu um ngel ahin na. Ahin tulai a chu hiche tobang chu um a le min police a pi ham pem khat pi ahile chun kichai ahitan na. Ipu ipa te khanga chu police la umlou, imacha umlou jeh a chu. Hitobang a chu insung mi kihouto a, bul ana tuh uva, ana tuh lih u ti di ta chu na, ana hen lih u. Kihen lih kin. Hia chu ipu ipa te khanga chu hitobang ho chu, ami chu la ngailu mama jing, lungset mama jing, ahi adammo jeh a chu ama chu ahen lih pau chu, apohnat jeh uva la jong kisem lih u hin na, bul kituh ho hi. Le chu chu hichan chu nahisah tin, tuin hepa, hitobang a bul ana kituh a, ana kituh lih ho hi nangin, athusim nahet um am, nangma tah nahet um am, ti chu nahet um a hin sei le chun kipa um te o. Alhangpi a che ding hi a, akisei le chun sei ding tamtah um chu. Keima mu mong mong jong le. Tua hi Amahon jong chan gei khat a chu liu ding pan ding dan a, acha min sit ding dan a, na min sit dan a bol u hin tin na. Keima hi nga lang gup lang kamu chu. Insung miten jong ana ngaima da tan tin, kam tong a ngam u hi kei vop nang kana kivoppi chu. Ama hi ahung chal chal, ahung chal chal in. Kulbung a khun ahung in. KBC General Secretary pa hung chungin. Pu Semna hon veven, Doctor Holngam hi sepai le Major hi ding ahi ati. Cha chu koiman kithei lou lai chu. Ahung kipat Ahung kipat til na. Ta chu ahung chal, ahung chal, ahung chal lai jona na khu van mi khat hi. In pang tu ro pu la, apa kamu tin meithal an kap din go le le. Hichu an kute hin akihou le chi dih talou tai. Khatvei jong chu ipi tem hum ga thon an vo vin. Ahung jam in kei na. Ka in uva chu in thah kasah u bang kigen soh lou lai. Janin ahung tauve, ahung tauve mol lang khun. A uicha te jong tamtan pon ti koi cha khe. Kilha talou. Hiti chu namu mane, chomkhat jou hin ahung kho che che nei le. Mi khat ta vet da, athal a kap ding, tin khat ni le chan ta kap te te le phat chun kiti chun bul atu, na mang chu ana kitu. Hitabang ho chu chilai kalhun jou jong hin mi khat. Ahi thei lou be phat a chu. An kute jun na ja bol ro lum phat chun na. Hiti chun bul atu. Abang hi bul akitu a le. Ahung le lim doh. Ahung le lim doh hi ni lang kathei. Atam jo vang hi le. Ahoi se ta ve hoi. Eiho mu ding ahi angol iti vang a mi ama ho. Jini su. Pasal le. Numei toh kicheng, numei le pasal le thil hao toh kicheng ta tu. Jangnom, Phaijang khulin lai ta chun, Jangnom a khun numei khat angol. Ting jong hi abal an sa ra hon chang a pa chu thim bol hi an kaipi ni chu. Athanei dan chu. Ta tha ha ra chu, numei khu pasal tha keng. Pasal le numei tha keng ati va. Hitabang a keima jong katu kha tum lha lou chu. Jong le chu hi, aning a ka kasei ding chu, mi insung thu khat. Hiche va thusim deichat na sei vang a chu na. Amaho dinga chu ngai hai chun tampi sei dau tin. Keima mong mong jong nga lang gup lang katu khan. Adam doh hi ni kahe. Adang vang hi le, adam doh jou tahe. Hichu cha tampi kanei ta tin khat pang chun. Nang ding jong numei khat, ahoi ahoi khat, MA, MD sa ding ding ahi. Nang ding numei khat kahe tin avea kachi na. Amin chu Soparang ahi ti. Chiong chu um ahi. Aman cha nga kanei ta ti. Chate min jong atel u. Ajing sang chun kachate min kasei le kan kuten ama chun asei te. Hitabang dinmun katu. Hia chu chu hi. Aning a ka, amin jong, akhomin jong tampi akisei a le, amaho dinga chu. Min, aboi lheh vang uva chu na. Ngai hai chun chu hi lang chu ha sei da tin. Okay. Kamu jong kamu khai. Tu jong katu khai. Bul kitoh a hung lim doh jong ame. Kitoh a lim doh lou jong ame ti pa chu sei nom e. Hinge kipa me. Ajeh chu tua isei hitabang a thusim ipa kona idoh lona pen u chu ipi ham itile le. Mi khat chu damlona neilou a hichan gei chu theilou ding hi jeh chun na hepa. Hichan chu a thusim chu hepa na chamcha jongle ahin sei. Ama hi adam lou la angol ti chu. Angol na. Hia chu koi tabang khat. Chu chu ipi tem ti ahet nom uva le ichang valen na. Pu nam khat tahsa chu sei u tin. Alhangpi a mi a dinga jite khu jite ti chu anop thei pon na. Ti chun ngau te. Hele hepa keiho, kei jong kei khu het nge le hin ka khu uva hi mi khat hi ipi ham gul nei ati uvin na. Ale ama hi manga mang pei ta chu. Ale hiche kikah hi kei jong tuchan gei ka lungboi nalai chu. Ipi tile mihem le thilha hi ta chu thei dem na. Ale lunggel ji hin tem. Ale um mong mong hi dem ti pa hi na. Nahet, chulai kikah chu nasei khan thei dem. Um mong mong chu. Ti chu tua sei chu la. Ama pa hi angol lai le. Ama nu hi angol lai le. Thilha toh kire hi ti chu. Phat masa le sei a. Ai kama ti van kima. Kanggui. Gui vom la lhun uva. Hambu chunga uicha lu changa kada uvin. Akoi e ti chu la na. Gul khan ati. Ti ui hap kivat. Hiche nabol lhun a thilha toh kikhen e chu. Alu ta khuti khuti te nalha ti. Thilha chu toh mihem hi akire a le. Limsen ge goi thilou da ama hi ngol a. Angol phat le ama hi mihem a kila talou. Ilang pa chu thil ha lut ta chu. Amaho dinga jong ngol lou pi, lim set bou pi, ho dinga ngol vang a. Hitabang dinmun chu. Ta chu. Athi a kila nga la lha chu khat ahin. Ahinga chu akidei ding ahile. Eiho banga chu kimo dei thei lou ding. Akichen ding popo le mipa chu ngol. Minu chu ngol. Chia chu. Isei kha, isei kha, thil ha le mi kikhen isei. Inpi ten atunpi sung uvin cha thing ade ti chu na. Hiche lang chu pu le pa khang lang chu angol, achavai tabang chu tampi nama thil ha toh kidem phat a chu kikhen ding ngai chu nabol u chu. Isei sa talom na. Khatvei isei sa talom chu cha chu thil ate toh ding kikhen u chu. Tuni chan gei a chu kikhen vang vang mo ni khat in chon pila ta ta bol u le. Angol kiti kha mo toh akidei, akicheng tina hi chu. Ahile hepa, i thusim a na, Murtinchan thusim a khu vet na le. Murtinchan chu hung pha ta chu na. Hung pha a, ipi ham, mi jal a um thei talou na, insung a um thei lou phat amaho hin, khomol a hi, in neo khat asah pi uva cha chu ama hi, aumsah ta chu, bu jong athah tho ta, ahile neh le chah jong hita chu, mi toh kikhen a, khomol a koi ta chu na. Akoi, hiche tabang ho khu bul kitu iti dem, ipi ti dem, dammo khat ati, tinat jeh a chu ipi jeh hi dem? Chi khoi le bul kitu hilou. TB vei. Apha. Kiti ho khu apa ma ko sakong vei ati. TB ho sakong vei ni apa ma mi ho na kilah dong na bol u. To tu TB vei ho kho la sakong vei ti va, pha ho te le mi pha ati va. Pa man mi hon anet ala ro lo da pa man a koi u chu. Henge chilai kai do na nong chu piang ama chu chu ma um ahi ja chu na hepa. Ale ki bul kitu la chu sim thei ham ti. Pang lo, pang lo. Na. TB vei ho sakong vei na ti uvin tin. Apha ho chu ti pha vei ti uvin tin. Mi ho ni chi a TB pa to la don lo rin. Mi ho ti tha pa lo lo ma chu. Pa ma ni ki ko ti na. Mo chu bul kitu hi lo na. Okay. Nge chilai kikah chu het khan ding a. I do nom chu hin tin tu hin achaina pen a ding in hepa na. Ale tua hi tu khang a hi na. Christian khang hi phat uva chu hiche tabang ho hi an kikhat ding a hi ka ginchat hin na kei gel a. Chu masanga chu thilha toh ana kingol bol lai uva chu ana hat lheh ding dan in ka gel in na. Ale chu chu nangin ipi ti na gel am? Christian hi jeh uva chu hiche tabang hi dai a na gel am? Ahilou le ipi ti hin tem ta na gel am? Ti hi sei ha hi chu. Pastor hon sei le. Christian hi jeh uva chu dai ding chu. Tua hi Pathen i hou uva Christian hilou jeh uva dai chom lou ding chu. Mi jouse su, asu ta la kim ta chu tai. Kei jong khan su ta pon te la lubu ka te kei ding chu. Nang jong chu ti mama chu. Ahivanga chu i chonna chu asu ta ding mi kihi lou chu. Hitabang jeh a chu huhhingna thupha hung lhun chu. Christian te, tahsan chate, tahsan chate. Atahsan chate vang chu, ei mihem mu dinga chu apha phan hop som tampi pi. Christmas le na nei mana chu bong na choh. Pem han na bol le houbung lamkai na kilhang. Kinpi dongpi tampi na kipusa. Elanga chu la Christa pang mong mong lou dinmun. Phana tampi nei chu tua hi. Mi gotna hi poi lhangpi se. Hijeh chun tulai a hi adih tah toh le, i chonnau le, i thusei pa le, i maicham sem pa, adih chet ahile, Satan kiti mong mong chu Tawang phai jong cheng lou. Satan kiti mong chu Chikim vang cheng lou. Satan kiti mong Chanu vang cheng lou. Satan kiti lamkai jong cheng lou. Satan kiti Mizoram a um lou di chu. Khopi pam langa um di ta chu. Ahivanga chu um tum lou pi tua i lah uva mi chu. Satan i lah uva ma tua hi na bukong mang ding na honmo ding. Na slipper mang ding na honmo ding. Na bel mang ding na honmo ding chu Satan bou chu. A thilung gu pa chu Satan chu lungthim a Satan lungthim a um jeh chu Eden a thei ga ne tua Satan lungthim a tua ne chu. Ipi dinga in sapa long khol banga chu nung mu ham? Satan na kilah chu i lah uva Satan am. Nang na jo chu. Acha. Nang na jo nang na kilah chu. Kei jo ken ka kilah chu. I cho ja tulai a hi. Huhhingna thupha um ta, Christian kita, tulai a i lah uva Satan um ponte. Ipi ram da da. Mi khat ang thi le nupi khat in. Tujan a hung ging lhang lhung a ti tabang. Jan a pat sa ba khuti ka ti le. Hung hi le le chu. Christian chate, tahsan chate ke chu. Ka biching a kiu le, ka bu be, ka me be ging ti chu ging lou be di bu chu. Tulai si ring la thonu ma tama ki tama to chu taona mana hat hat ki. Hitabang dinmun jeh chu Satan chu i lah uva um jing e. Hichu hon i jo lou ve. Matthew bung 7 chang 21, 23. Pakai, Pakai tin van gam lut dei poi. Koi jong le vana ka Pa nung nam bol pa ti chu. Amahon Pharisee Sadukai han pi sem. Iti na thupha kilhang sap a. Nang mina thilha kino a. Nang mina bolmo kidang tampi kibol a. Bema bolmo kidang. Mitcho khu musa a ba lama jo sao chu. Abol thei tabeh chu. Hiti bol thei chu Pakai Jesu chun. Vo chonset bol te ho ka koma kon chi mang tang kin ho koi ni ka thei kha pouve ti khu le. Jesu mong mong kamcheng he ti u la pastor hon na. Pharisee ho Sadukai ho na. Tulai chu tabang hi bou chu. I kam uva ngereu ngereu tai khun vang va mu nou pin thai bou chu. Asung lai imacha nei lou pi. Kiti a Satan pi la va. Am nalai e. Kipa me hepa. Pathen thu jong hi nahe gin he in na. Ahi chu Bible chi dan jong phatah chan nahe in. Kipa min tunia hiche bul kituh chungchang thu hi tulai khangthah te ho. Ipi kiseina ham, iti ni kibol ham, koi chu ni kibol ham ti pa. Helou ding, um thei ding ahi jeh chu hiche chu episode khat na i sem hin tin. Tunia hiche Golui Muchi YouTube channel ana ve a, ana ngai ho jouse, na chung uva kipa thu kasei in, akit episode i sem uva, i kimuto kit kahse uvin, i umkhom na cheh uva Pathen in damna eipe tauhen, kakipah e.